Kompendium Natura po polsku. Oliwka europejska, Olea Europaea, z rodziny oliwkowatych to wiecznie zielone drzewo o wysokości od dwóch do 10 metrów, z wygiętym, zwykle pokręconym i krzywym pniem oraz delikatną, słabo wykształconą koroną. Gałązki są szare, z lancetowatymi, całobrzegimi liśćmi, które z wierzchu są ciemnozielone, a od spodu srebrzysto błyszczące i osiągają długość od 4 do 10 centymetrów. Korona kwiatu jest biaława, zrośnięta, z czterema rozchylonymi owalnymi łatkami i dwoma wystającymi pręcikami. Kwiaty zebrane w małe, wzniesione kłębki. Owoc jest jajowaty, mięsisty, początkowo zielony, dojrzewający do czarnego, z jedną pestką. Owoce mają wielkość mirabelki. Siedlisko. Rośnie głównie w zaroślach typu maki, na suchych, kamienistych glebach. Gdzie występuje również forma dzika z pniem rozgałęziającym się od nasady, krzewiasto, mniejszymi owocami i okrągłymi, o połowę mniejszymi liśćmi. Bywa nazywana oleastrą. Oliwka często jest sadzona, już w starożytności była najważniejszym drzewem uprawnym południowej Europy. Spotyka się ją do wysokości od 600 do 800 metrów nad poziomem morza. Rozmieszczenie. W całym obszarze śródziemnomorskim, gdzie oliwka jest powszechnie uważana za roślinę wskaźnikową klimatu śródziemnomorskiego. Okres kwitnienia – maj i czerwiec. Rozmnażanie – za pomocą nasion. Zapylana jest przez różne gatunki owadów, przy czym tylko jedna z dwóch komór zalążni tworzy oliwkę. Uprawianą oliwkę rozmnaża się bezpłciowo za pomocą odrostów i sadzonek. Owoce. Konserwowane w soli i w occie oliwki są spożywane w południowej Europie do wielu dań. Głównie z nich pozyskuje się oliwę, której zawartość w dojrzałych owocach wynosi do 50%. Kompendium Natura po polsku